À Brocéliande, la règle se murmure sans folklore et se tient comme une consigne de survie. Après la nuit, on ne prononce aucun prénom d'enfant, celui qui cède croit appeler et c'est la forêt qui répond. À l'aube suivante, il ne reste qu'un lit au drap froid et une table où le bol refroidi s'embouche. Cette loi a perdu ses contes brodés et ses chevaliers pour ne garder qu'une mécanique. Le bois tient un inventaire de voix et circule à la tombée du jour pour vérifier si l'on sait encore se taire. Les maisons du pourtour ont appris à disposer la soirée comme on range un atelier avant l'orage, fermeture des volets avant la bande violette, feu calmé, bassine couverte, gestes réduits, pas lourds, instruments muets, enfants comptés non pas par appel mais par toucher, un front, une épaule, une main. Les noms se replient au fond de la gorge comme des outils dangereux, on parle par signe, on désigne par la nappe, on siffle par la vapeur couverte d'un couvercle, on ne donne au bois aucune syllabe qui l'intéresse, on retient la langue à la hauteur exacte où l'instinct la voudrait généreuse. La lisière garde ses plis, ajoncs coupants, futaies noires, mares prises dans la tourbe qui refuse d'être vue, pierres levées striées d'oxyde, ruisseaux maigres qui s'étoffent la nuit, clairières qui changent de place d'une saison à l'autre. Les anciens n'expliquent plus parfait car l'explication affaiblit la tenue, ils répètent la même arithmétique, un prénom prononcé après la ligne du crépuscule appelle sa réponse en contrebas et la réponse avance d'arbre en arbre jusqu'à la sortie, à l'aube la maison est vide sur un côté. Les familles ont appris des corrections pauvres qui valent mieux qu'une bénédiction, briques en travers de la porte pour casser l'élan, drap épais sur la dernière marche pour étouffer l'écho, clochette enveloppée dans un mouchoir près du seuil, 2 clous d'acier en croix sous le paillasson pour alourdir la nuit, bol d'eau posé devant la fenêtre pour piéger une syllabe fuyarde. La vallée s'est équipée, non de grande magie, de l'art modeste de neutraliser un appétit. La mère dont l'histoire commence ici n'avait pas d'inclination pour les légendes, elle vivait d'un travail de fil et d'étoffe dans un bourg à mi-côte entre Landes et étangs, elle connaissait la patience du lin qui sèche et la lourdeur des paniers quand la pluie retarde, elle rangeait le soir comme on range un métier jacquard, chaque geste à sa place, chaque outil couvert. Son enfant tenait de la lumière des clairières, cheveux pâles, pas vifs, curiosité pour les insectes noirs et les pierres mica, regard de traverse pour les flaques où la tourbe reflète le ciel, goût de la forêt à midi quand les arbres acceptent la plaisanterie de l'air. La règle tenait chez elle et ne se discutait pas. Au premier fil violet du soir on rentrait l'eau, on couvrait les casseroles, on comptait par toucher, on fermait la bouche de la maison. Ce jour-là la saison juste avant l'équinoxe avait posé son piège habituel, lumière longue, coupe franche entre or et bleu, illusion d'innocence qui trompe jusqu'aux consciences disciplinées. L'enfant s'était avancé entre genêts et ronces contre un talus que l'on croit protecteur parce qu'il a l'air de fermer un champ, le champ maigre d'une source appelait des feuilles à se poser en ovale, un cercle de pierres basses indiquait un ancien feu, rien de spectaculaire, tout de pratique, endroit où s'asseoir, endroit où compter, endroit où perdre la minute. La mère, restée sur le bord pour le dernier panier, recula d'un pas lorsque le ciel bascula, elle connut ce viroulement d'air que le pays appelle le silence de l'heure, ce moment où le vent cesse de mentir, elle appela la main par réflexe pour ramener la petite, la main se referma sur un vide de laine, le bois s'épaissit avec cette douceur carnivore qui fait reculer les plus honnêtes. Et la règle redressa la tête à la seconde même où l'instinct voulut prononcer le prénom. Le premier piège ne tient qu'à une syllabe, il vient sous la forme exacte d'une voix connue, la sienne, au fond, à 2 arbres, à 3, en contrebas, cette identité parfaite, hauteur, grain, fatigue, qui répète le prénom avec la nuance précise que l'on a donnée 1000 fois en ouvrant une porte. La mère sentit venir sa chute, elle posa la paume contre sa propre gorge pour empêcher le début d'un son, elle recula de 2 pas pour casser l'angle avec la futaie, elle posa le panier par terre pour alourdir son corps, elle fit ce que les anciennes ont appris à faire à la place des phrases, elle souleva le bol d'eau placé sous la fenêtre avant de sortir, l'angle du jour s'y fit plus vert, preuve que la ligne de sécurité avait été franchie. La nuit n'appartenait plus aux humains. Le bois, lorsque la règle a été provoquée, applique une procédure qui a la politesse d'ignorer nos émotions, il répond en se rapprochant, il avance la voix dans la place laissée par la peur, il s'invite par le timbre aimanté des choses familières, un seau qui cogne, un torchon qui tombe, un pas appris par le bois des escaliers, un souffle qui imite celui de l'enfant endormi. La mère préféra la géographie aux appels et inventoria l'instant comme on prend la mesure d'une crue, une branche fendue à hauteur de genou, l'odeur froide de la tourbe, l'humidité verticale qui dit un ravin proche, la direction du froid sur la peau du cou, les lucioles discrètes qui prennent l'habitude de dessiner des marges le long des chemins non tracés. Elle décida de ne pas chercher la petite par la voie ni par la course, elle imposa au bois une discipline inverse, elle fit de la recherche une cuisine. Les maisons autour de Pimpon savent qu'il existe des heures où l'on travaille pour la forêt sans le vouloir, elles posent, avant les risques, des sacs de cendres au bord des seuils, des cordons de laine graissés à l'huile, des morceaux de fer pris au charrue, des pains de sel entamés pour attirer la nuit et la distraire, elle dispose dans une boîte à couvercle une liste de gestes pour le cas où la minute trompe. La mère ouvrit cette boîte posée sur la pierre d'attente, elle prit le cordon, elle l'entoura 3 fois autour de sa taille selon l'angle que la grand-mère avait indiqué contre la pente, elle glissa dans sa poche l'ongle de fer et le pain de sel,
elle posa sur son poignet gauche un bracelet de jonc pour se rappeler à chaque frôlement que le bras ne doit ni monter ni se tendre, signe conventionnel pour contredire l'envie de tendre les doigts vers le vide. Elle adopta la marche qu'on appelle la marche de clairière, lourde, régulière, brisant les petites notes de feuilles pour empêcher les lignes de la forêt de finir leur motif. Le Val sans retour se trouve loin, mais la logique de la nuit c'est raccourcir les distances, ce n'est pas le Val des cartes mais une disposition provisoire du bois qui se fabrique elle-même lorsque l'on déclenche la règle, un vallon à mesure d'humain, pente douce, charmant ciel, tapis de feuilles très minces, mare oblongue sur la gauche, pierre chaude sous un genêt, cela suffit, c'est là que la forêt accroche les syllabes pour les dérouler au matin. Le couloir se forma, non devant elle comme une porte, dans son dos comme une invitation, elle sentit qu'il fallait refuser le tracé naturel, elle fit un pas en biais, puis un pas en biais encore, 2 fois, 3 fois, 5 fois, elle brisa la ligne, la voix en elle voulut lever le prénom, la paume contre la gorge resserra sa consigne, les doigts creusèrent la peau pour rappeler la dette. La nuit débuta comme un métier reprend son rythme, on y perçut des retours, des tours, un lait de brume monté à ras des genoux, la forêt adressa un premier essai, feuilles qui tombent avec le poids d'une main, gravier déplacé comme par un pied, mouvement bref à hauteur de taille qu'une joue connaît, la mère énuméra les erreurs possibles, elle ajusta, elle couvrit les poches d'air sous les buissons avec des poignées de feuilles, elle bourra les cavités qui chantent. Elle posa un linge sur un tronc creux pour étouffer un futur appel, elle posa le pain de sel sur un rocher à la fourche d'un chemin, elle détourna la faim vers un autre bord. Elle compta non pas les secondes, les battements de son cœur au bout des doigts, elle imposa à ses membres une cadence, l'une des seules qui ne donne pas prise au bois, 3 lourds, un bref, 2 lourds, un bref, répétition qui ne ressemble pas à la marche des peurs. La fillette n'était pas loin comme dans les contes et pourtant la distance n'appartenait plus à la ligne, elle appartenait à la règle, tant que la maison pense le prénom la forêt le déroule, tant que l'os de la gorge tient l'outil, l'enfant reste dans une poche d'obscur avant la ligne du jour. La mère le savait de science basse, elle décida de s'attaquer au prénom lui-même sans le prononcer, elle lui ôta ses angles mentalement, elle le coupa en deux, elle le renversa, elle le dilua par dés. Nombre pour gommer sa griffe, elle fit passer dans sa bouche de salive et de sel pour rendre la syllabe moins appétissante, elle posa la langue contre le palais pour bloquer l'échappée involontaire, elle fit de cette gymnastique un métier, elle épuisa le goût. La forêt tenta alors une réponse connue, donner à la mère son propre nom comme on place un miroir, la nuit appuya sur la première lettre, la dernière, offrit l'illusion d'un appel venu d'une autre maison, d'une fenêtre voisine, d'une amie ancienne, la mère serra ses dents contre le prénom qui n'était pas celui de l'enfant mais qui aurait entraîné le même mécanisme, répondre à son nom c'est confier au bois la clé du seuil. Elle refusa par le corps. À la lisière de Barenton l'air sait tenir ses bulles et la pierre garde un froid qui ne convient pas aux vivants, la mère y arriva sans l'avoir cherché comme on se rend par besoin à une source, non pour boire, pour mesurer, la surface dit l'heure, s'il se forme un frisson à un certain angle du ciel c'est que le jour a remplacé la nuit pour la forêt, s'il reste plat c'est que la nuit commande encore. Ce soir-là la pellicule d'eau ne disait rien que la patience, l'aube resterait loin si elle domptait son envie de parler. Elle ne parla pas, elle observa, elle nota une fois encore les dispositifs de Brocéliande pour tenir les humains à distance, marlise sans vent, fougère en cercle qui enferme les genoux, oiseau isolé qui claque sa note pour faire croire à un appel, la forêt aligne ses moyens comme un artisan ses outils. Le bourg, alerté par l'absence mais tenu par la règle de silence, n'envoya pas de cris mais des signes, lampes couvertes de bleu au bout des jardins, torchers engainés dans des pans de laine, empreintes épaisses dans la boue pour fournir des repères à qui suit, arcs de branches pliés vers l'intérieur pour marquer un sens au ras du sol, petites cloches tenues en main et étouffées afin de sonner au besoin sans syllabes, fer froid glissé sous les paumes pour détourner l'envie d'ouvrir la bouche. Le réseau des maisons s'organisa selon une chorégraphie sans chef, on dessina le carré d'une battue qui ne promet pas de prise mais empêche les lignes d'aller au plus court. Les enfants restés au chaud comptèrent les bougies avec l'obstination qui sert, nombre pair pour retenir, nombre impair pour attirer, superstition peut-être, consigne utile surtout, occuper les mains. Le Val sans retour se superposa à la marche, non celui des cartes, celui qui se replie autour de l'enfant pour maintenir la promesse du bois, un demi-sommeil tient l'oreille des petits et les garde au ras des feuilles, le corps accepte la nuit comme un manteau, la respiration se cale sur les vecteurs, la forêt propose un lit aux dimensions justes dès qu'un prénom se lève, elle ouvre un berceau piège au milieu de nulle part. La mère imagina cette mécanique et la combattit par des objets, elle cousit à l'aveugle un petit sac de tissu où elle glissa des miettes de pain et une mèche de cheveux de l'enfant qu'elle gardait au fond d'une boîte, elle suspendit ce sac autour de son propre cou pour signifier au bois que le berceau n'avait pas sa place dehors, elle fit de son thorax le lit compatible, elle offrit à la nuit cette proposition technique. Si tu veux du parfum d'enfant c'est ici et pas dans ton ravin. La forêt, qui comprend les offres, hésita une seconde, ce fut assez pour regagner un pas. La première heure coula avec des ruses répétées, souffle qui cherche une réponse, craquement qui imite un pied, odeur de soupe chaude sans cuisine, rayon de lune qui prend soudain le ton d'une lampe d'huile de maison,
autant de tentations pour faire lever la voix. La mère répondit par des refus posés au bon endroit, elle orienta son corps à l'inverse du souffle, elle posa son poing non pas vers la lumière fausse mais du côté opaque, elle aiguilla ses sens vers ce qui ne flatte pas, boue, ronce, froid, elle adossa son désir à la peine, elle dilua sa fatigue dans la répétition. La forêt, qui n'est pas méchante au sens des livres mais tenace au sens des eaux, proposa la variante plus dangereuse, le prénom en pleurs, longueur et intonation exacte d'un enfant qui appelle, avec ce défaut minime que la mère reconnut aussitôt, une seconde voyelle trop longue, rien qu'un demi-grain de musique en trop. Elle eut la gratitude froide que donnent les erreurs ennemies, elle sut qu'elle tenait la science du soir, la forêt ne possède pas le défaut des humains, elle l'imite et ce faisant se trahit. La seconde heure chercha à déplacer l'affaire au niveau du temps, illusion d'aube placée bas entre deux troncs, éclaircissement soudain au sol, frisson sur l'eau qui simule un matin, un merle qui chante hors saison, la mer opposa le barenton comme un instrument, la source ne donne pas la lumière, elle donne l'angle, tant que la surface reste sans ride c'est que la nuit continue et que l'on tient, tant qu'aucun cercle concentrique ne se forme au seuil du bois c'est que la loi n'a pas tourné. Elle posa, à intervalles réguliers, la main sur la pierre froide pour en recevoir la réponse, il n'y passa que le froid honnête des choses qui ne trompent pas. La forêt, vexée par cette tenue, souleva un souffle plus bas, voix qui naît au niveau des genoux comme si l'enfant rampait, murmure qui propose l'idée d'une chute et d'un genou à soigner, la mère se crut atteinte une seconde au vieux pli de soin, elle baissa la main, son bras demanda à prononcer quelque chose de tendre, elle s'entendit prête à dire sans dire, elle posa l'ongle de fer entre ses dents pour se blesser assez pour apprendre à sa bouche ce qu'il en coûte d'oublier. Le cercle du bourg fit ce que font les groupes quand ils refusent un spectacle, pas de torchers qui étalent, des lueurs basses glissant au ras de la terre, pas de fils, des taches, pas de cris, des frappes étouffées, pas de chef, des gestes qui se répondent, on ferma certains chemins avec des draps mouillés tendus entre deux troncs pour casser les syllabes si elles cherchaient à s'y faufiler, on dévia des courants d'air, on posa dans la mousse des objets lourds qui refusent les notes, on glissa sous les marches d'un pont de planches des morceaux de laine pour empêcher le pont de parler. Les hommes des temps déplacèrent sur une berge une barque renversée pour détourner une voix sonore, les femmes laissèrent sur les branches des lambeaux de tablier mouillés à l'eau de sel pour forcer l'air à s'épaissir, des enfants plus grands tinrent des poches de sable côté bourg pour que les voix, si elles reviennent, se cognent et perdent. La mère sut qu'elle ne récupérerait pas la petite par la capture brute, elle pressentit qu'il fallait attaquer le mécanisme sous sa base, le lien entre le prénom et le jour, elle télégraphia à sa propre pensée les gestes utiles, retirer du prénom ce que la forêt aime, le rythme doux, le timbre régulier, la place dans la bouche, elle décida de déplacer l'identité sur des signes qui ne nourrissent pas les arbres, un œuf, une pierre, une odeur. Elle nomma l'enfant sans l'exposer en enroulant. Autour de son poignet un ruban passé dans une infusion de bruyère et de miel, elle se donna un protocole de preuve pour l'aube, si quelque chose vient au matin et dit être la petite, elle examinera d'abord la peau sous l'odeur, le poignet au ruban, la manière dont l'ongle du pouce accroche le fil, la petite cicatrice au pli du coude, la dent du bas qui mord le bord du pain, elle remplaça dans sa mémoire les syllabes par cette topographie de corps. La forêt, qui ne s'intéresse pas aux cicatrices, perdit un atout. La troisième heure suffit à déplacer la peur vers l'endurance, le corps comprit qu'il n'y aurait pas de raccourci, la bouche comprit qu'elle resterait fermée jusqu'à l'angle du matin, l'estomac réclama sans obtenir, les jambes brûlèrent puis s'installèrent, la peau se couvrit de cette sueur froide qui ne promet pas de maladie mais de vérité. La mère adopta la comptine silencieuse des gardiens de nuit, 5 battements pour remuer les doigts, 5 pour respirer, 5 pour regarder, 5 pour décider, elle fit passer dans cette mécanique la moindre de ses hésitations, la forêt monta d'un demi-ton son insistance, elle envoya dans le dos un pas que les vieux connaissaient, imitation du retour d'un père, bruit de veste posée sur un clou, chaleur d'un bol posé. La mère reconnut le piège qui n'appartient pas au présent, elle refusa même la nostalgie. Une clairière se proposa, ovale parfait, herbe écrasée en libref, odeur de chien absent, branche cassée capable de faire croire à une lutte, la tentation de croire, la tentation d'appeler pour le pire, la mère posa le pain de sel au centre, elle fit un cercle de cendres autour, elle imagina que si la forêt avait déjà tiré la petite jusqu'ici la promesse d'un goût meilleur détournerait la suite, elle offrit au bois un troc qui n'est pas moral mais technique. Le sel sature mieux qu'un prénom. Il y eut un frisson dans l'herbe qui n'appartenait ni à un pain ni à un serpent, la forêt accepta de perdre une minute en s'occupant du cercle, elle avala le don, le cercle se referma, la mère récupéra la minute et marcha. La nuit était entamée, l'aube encore loin, la source neutre, les voix posées contre les troncs comme des insectes qui s'épuisent, la loi intangible, ne pas prononcer, ne pas répondre, ne pas offrir de syllabes, substituer des objets, imposer un rythme au corps, recouvrir les bouches du bois par des tissus, détourner les courants, épuiser la faim par le sel, et tenir. Le bourg, inventaire de silhouettes basses, continua ses corrections, un homme déplaça une herse contre l'angle d'un sentier, une femme posa dans la boue un torchon trempé pour capturer une note basse, un enfant tira d'un fil une clochette qu'il recouvrit aussitôt pour s'empêcher d'être fier de son bruit,
les maisons au loin gardèrent leur bol retourné pour que les prénoms, si une bouche manque, se cognent et restent. À la limite d'un chemin de chasse, l'air fit enfin son aveu minuscule, une odeur de laine et de renard ensemble, mélange exact d'enfant qui a eu peur et d'animal qui a flairé. La mère inclina son corps au ras du sol, elle imposa à ses mains de ramper sans bruit, elle posa sa paume sur une trace à peine profonde, pas de talon, point affolée, elle refusa la chaleur au visage, elle maintint l'ongle entre les dents. Elle se laissa guider par un fil d'humidité sans croire au reflet, elle trouva. Coincée contre une racine, une boucle de cheveux prise à l'envers, preuve matérielle qu'une chose vivante avait résisté à une cloison de lierre. Elle rangea la mèche dans le sac contre sa peau pour faire savoir à la forêt qu'on ne négocie pas avec du vent. Elle sentit dans son ventre non la victoire, l'équilibre, le moment où l'on sait que l'outil tient. Le reste de la nuit se dressera contre cette méthode avec acharnement et offrira des récompenses mensongères à chaque faiblesse. L'aube avancera puis reculera, l'eau composera des cercles puis une glace, la voix familière reviendra avec une exactitude qui coupe le souffle, elle dira son prénom à elle avec la bouche de la petite, elle dira la petite avec la bouche de la mère, elle déplacera la faim, la soif, la mémoire. Elle proposera des images d'enfance comme des appâts, on verra les doigts. Taché de jus de mûre sur une pierre où il n'y a jamais eu de ronce, on verra une poupée en chiffon pendue à une branche qui imite la corde d'un linge, on verra le ruban de jonc autour d'un autre poignet que le sien, on verra sa propre silhouette passer à gauche alors qu'on est arrêté. La seule réponse restera la même, tenir la bouche, tenir le pas, tenir la paume, tenir le sel, tenir la source, tenir la main sur le bois. L'histoire se déplie dans ce maintien, elle ne se résout pas au cri, elle se travaille par des corrections qui ressemblent à celles des autres malédictions du pays, inverser ce qui veut boucler, lester ce qui veut mordre, assourdir ce qui veut parler, décevoir ce qui veut briller, offrir au bois une satiété sans chair, lui donner des matières pour qu'il oublie les syllabes, et garder pour l'aube l'examen qui tranche. Ce premier morceau de nuit installe la course, ce n'est pas une course au pas, c'est une course de voie et de seuil, elle n'oppose pas la mer à la forêt comme deux volontés, elle oppose une discipline à une habitude, elle oppose des draps, du sel, du fer, de l'eau et une paume à un inventaire de ruses qui se ressemblent d'année en année. Au bord de l'aube, quand la brume prend une couleur de cendre froide et que les oiseaux hésitent à commencer, la mère s'immobilisa au pied d'un chêne à torsion, elle reconnut au sol la signature d'un petit pied revenu du demi-sommeil, elle sut que la poche de nuit relâchait, elle sut que l'épreuve tournera dans la dernière heure contre le besoin de nommer pour célébrer, elle sut qu'il faudra encore se taire jusqu'à ce que la source lisse bouge de deux rites parallèles. Signe sans poésie que la lumière a repris le droit. L'enfant n'était pas encore dans les bras, la forêt tenait toujours son inventaire, mais la méthode avait gagné ce qui ne se reprend pas, une bande de minutes arrachées à la vieille faim, et une promesse pauvre, si la maison tient, si les mains tiennent, si les bouches tiennent, si le bourg tient, alors au lever du jour il y aura un corps tiède à recouvrir et non une chaise trop propre. La suite s'écrira dans cette dernière bande où la lumière ment encore, au ras des fougères, avec des preuves et non des paroles. La dernière bande de nuit commença par des aurores fausses plantées au ras des troncs, des éclaircies sans source posées à hauteur de genoux pour abîmer la patience, des reflets calmes sous des feuilles immobiles, toute une économie de mensonges élaborés pour provoquer la syllabe qui livrerait la clé. La mère resta assise à hauteur de mousse, paume contre la gorge, dents sur l'ongle de fer, ruban de jonc contre le poignet, sac au cou contenant mèche et mie, elle compta ses battements comme on vérifie un mécanisme, 5 pour respirer, 5 pour regarder, 5 pour décider, elle opposa au théâtre une cuisine d'objets lourds et de gestes lents. Le barenton, à distance, continuait d'être la seule horloge honnête, sa surface ne donnait aucune ride, preuve que la nuit gouvernait encore, que l'angle du monde restait du côté du bois. Le bois, vexé par l'économie, haussa la qualité de ses imitations. Il tira du cœur des futaies une voix de pleurs réglée sur la mémoire exacte des soirées, longueur, cassure, souffle repris court, trémolo à la fin comme quand la petite demande de l'eau, il ajouta la suture minuscule des reniflements, puis il plaça l'appel au mauvais endroit pour forcer le corps, derrière l'épaule droite, à portée immédiate. La mécanique du piège attendait le réflexe de tendresse, bras qui se lève, prénom qui jaillit par la bouche avant la pensée. La mère, au lieu d'ouvrir, ferma davantage, elle fit descendre l'envie dans ses mains, elle posa sa paume sur la terre froide et la laissa boire le surplus de voix, elle orienta son poids à l'inverse de l'appel, elle choisit le côté opaque, elle vida de musique son diaphragme comme on enlève le vent d'une voile pour qu'elle cesse d'avancer. Derrière les troncs, un corridor se fabriqua sur l'ancien tracé d'une chasse, buissons pliés vers l'intérieur, herbe aplatie en ovale, petite mare de tourbe dont l'odeur reste à hauteur d'enfant, pierre chaude sous un genêt pour faire croire à un lit. Le val sans retour n'est pas une carte, c'est une décision du bois, et cette nuit-là il prit exactement la forme convenable à une chaise vide du matin. La mère refusa le chemin droit comme on refuse une main trop aimable, elle remplaça la ligne par un peigne, pas en biais, puis un autre, puis un retour, 5 franchissements obliques pour briser la volonté de boucle, marche de clairière qui déplaît au rythme et ne gratifie aucune musique. Elle glissa, à chaque coup d'où l'air se crispait,
un chiffon mouillé pour assourdir une bouche de tronc, elle cala un cuir sur un nœud qui sonnait clair, elle renversa un bol d'eau sur un sol qui brillait trop, elle détourna le courant, elle fit perdre au couloir son bord. La ruse plus dangereuse vint par le nom de la mère. Le bois, abandonnant l'enfant comme appât, lui offrit sa propre identité, hauteur, grain, fatigue, syllabes tenues avec l'ironie des miroirs, il plaça l'appel à la grillade déjeuner, juste là où l'on a mangé devant des soirs pâles, et il insista d'un fragment de rire oublié, imitation parfaite d'un moment que nul autre que la maison ne pouvait connaître. Répondre à son propre nom après la ligne du crépuscule revient à offrir le seuil, pas seulement la chambre, toute l'ossature, la mère posa ses dents sur l'acier, elle se blessa la lèvre pour s'apprendre le coup du retour, elle serra sa langue contre le palais pour faire barrage, elle remonta le prénom vers le sel du sac, elle rendit la syllabe lourde et désagréable, elle la retira de la bouche pour la cacher contre la peau. Elle remplaça dans sa tête l'identité par une carte, cicatrice au pli. Du coude, direction d'une mèche sur la nuque, manière dont l'ongle du pouce accroche un fil, dans du bas qui mord les croûtes de pain, odeur de bruyère et de miel que le ruban de jonc garde, elle vida la musique de tous ses noms. Le bourg, resté dans sa discipline, élargit sa part de correction. On avait tendu, entre deux chaînes, des draps mouillés pour casser les syllabes si le bois tentait de remonter vers les seuils, on avait posé à terre des bassines couvertes pour alourdir l'air au niveau des chevilles, on avait coincé des sacs de sable au pied des talus, cloué des bandes de feutre derrière les planches des ponts pour leur retirer le timbre, déplacé des charrettes pour détourner des couloirs, enveloppé les cloches de Cerfort dans de la laine et roulé des cordages de lin sur les poignées des portes. Les silhouettes conspirèrent sans chef ni drapeau, lampes de fortune engainées de bleu pour ne pas flatter, signaux par toucher plutôt que par lumière, mains qui se posent 3 fois sur une épaule pour dire passer, 4 fois pour dire attendre, jamais de lettres. Les enfants plus grands restés aux maisons comptèrent des bougies pour occuper la pulsion de dire, nombre pair pour retenir, nombre impair pour attirer, superstition devenue remède par la répétition. La mère trouva enfin une preuve pauvre, une boucle de cheveux à contresens, prise dans un lierre, mèche trop basse pour avoir été déposée par un oiseau, trace de résistance contre une cloison verte. Elle glissa la mèche dans le sac, contre son sternum, elle informa par ce geste la forêt que l'échange ne se ferait pas sur du vent, qu'il faudrait à défaut de syllabes travailler avec le poids, les odeurs, les peaux. Elle épaissit sa marche de la lourdeur utile des choses, sel, fer, eau, laine, elle utilisa les pauses comme des outils, s'arrêta aux endroits où la musique insiste, laissa mourir la note puis repartit. Chaque refus correctement placé gagnait un pas, chaque pas contredisait un intervalle, chaque intervalle perdu épuisait un peu la fin. La fausse aube se présenta 3 fois en miroir, un ovale de lumière placé au sol entre fougères, un oiseau isolé qui chante hors saison, une onde concentrique sur une flaque sans cause, la mère refusa de prendre ses signes pour l'état du ciel, elle ne se fia qu'à l'angle du barenton, elle fit à intervalles fixes le détour nécessaire jusqu'à la source, elle reçut sous ses doigts la froideur régulière. Elle attendit les 2 rites parallèles que la tradition donne comme fin de la loi. Tant qu'elle ne paraissait pas, elle maintenait la bouche fermée, le pas inverse, la paume posée, la main chargée. Le bois proposa alors l'épreuve plus perfide, donner un enfant au bras sans réclamer de voix, un poids, une chaleur, un souffle, un visage. Au creux d'un coude de chemin une forme roulée dans des feuilles apparues, taille exacte, densité presque bonne, tremblement régulier comme un rêve, tout pour faire monter au bord de la langue ce qu'il ne fallait pas. La mère ne se laissa pas sauver par les larmes, elle se laissa sauver par la liste. Elle chercha d'abord l'odeur, bruyère et miel plus faible sur cette peau de mousse que sur le ruban, elle chercha la dent du bas sur le bord d'une croûte invisiblement proposée par la forêt, elle chercha la trace du ruban autour du poignet, légère marque annulaire que la chair garde au réveil, elle chercha la cicatrice au pli du coude, elle chercha l'ongle du pouce qui accroche, elle chercha le petit dur au talon droit, elle chercha la laine de lait un peu tourbeuse. Elle ne trouva que l'accord général d'un mannequin de feuilles. Elle ne maudit pas la ruse, elle la remercia d'être imparfaite, elle reposa la masse avec respect, elle ne la recouvrit pas de mots, elle la recouvrit d'un drap pour l'empêcher d'appeler d'autres errances, elle la laissa derrière elle, elle marcha. Le vrai signe vint bas, pas de théâtre, peau tiède plus lourde que le rêve, respiration qui hésite avant de prendre, odeur de genêt, sueur légère de peur, poignet marqué par le jonc, un petit coin de ruban brun collé contre la peau, preuve stupide et irréfutable. L'enfant existait dans une poche de nuit juste avant l'aube, pas complètement couché dans le monde encore, mais saisissable par les matières. La mère couvrit le torse d'un foulard épais pour couper l'air, elle posa le sac à sa place sur le cœur, elle ferma le ruban autour du poignet pour restaurer la boucle, elle attira contre elle la chaleur, elle ferma sa bouche davantage parce que la vraie tentation commence quand la vérité est revenue, l'instinct célèbre à voix haute, et la loi ne pardonne pas la joie prématurée. Le bois, sentant la perte, proposa des retours de violence sans bruit, ronces qui s'accrochent, pierres qui roulent sournoisement, odeur de soupe chaude et de table mise juste derrière pour provoquer les lèvres, bruit d'une chaise tirée,
d'un bol posé avec ce ton de faïence que la maison promeut, chuintement d'un prénom prononcé par un autre enfant oublié, autant de caresses destinées à voler une syllabe de triomphe. La mère fit descendre la fête dans ses genoux, elle la remplaça par des poids, elle renforça son cordon de laine, elle glissa le fer contre sa paume pour s'éduquer par le froid, elle chercha par la mémoire l'angle le plus pauvre, celui où personne ne chante jamais, couloir de fougères où l'on porte les bûches en hiver, chemin sans beauté, désiré pour son silence. Elle choisit de revenir par le banal. Le bourg s'était préparé à cette phase avec une géographie de retour improvisée, corridors muets plus efficaces qu'un cortège, draps tendus comme des rideaux sans mots, bassines alignées pour écraser les graves, sacs de sable contre les angles, planches couvertes de feutre sur les ponts, silhouettes disposées à distance régulière et reliées par des signes de doigts, pas de lumière haute, de petites taches bleues posées au sol. On ne reçoit pas une enfant de la forêt par des cris, on la reçoit par des matières. La mère entra dans ce couloir avec son poids tiède collé contre elle, elle marcha au pas inverse que le quartier connaît, lent, décalé, refusant l'accord de la rue, elle traversa les draps qui buvaient les restes de syllabes encore en l'air, elle s'arrêta aux bassines pour laisser une note s'y noyer si nécessaire, elle frôla des épaules qui s'offraient sans nom, elle posa sa paume sur du bois quand la maison voulait chanter, elle ne remercia pas, elle ne savait pas comment, elle garda sa gorge fermée. Dehors le barenton avait commencé à composer, non pas une ride perdue, deux fines rides parallèles tirées du centre vers l'ouest, signe que la lumière réelle, celle qui a des comptes à rendre au ciel et non aux branches, était en route. La règle, selon les maisons, oblige à se taire jusqu'à ce signe et parfois au-delà, à tenir le prénom hors de la bouche jusqu'à ce que la première cheminée fume claire, à interdire la syllabe pendant la traversée du seuil, c'est la plus grande faiblesse des parents, prononcée pour consoler alors que c'est le dernier piège. Sur la pierre d'attente de la maison la vieille boîte était restée ouverte, avec dedans ses objets et ses consignes, draps, fer, sel, laine, elle ajouta ce matin-là une ligne au crayon à la marge, ne pas parler dans la chambre, poser d'abord un bol d'eau sur la table, regarder si l'eau accepte le prénom sans trembler, si l'eau tremble, attendre. La tentation finale se présenta exactement au moment prévu par les bois, 3 pas avant le seuil, odeur de pain chaud sorti de nulle part, lumière blanche posée sur la table comme une aurore privée, chaise tirée, bol prêt, et surtout, juste derrière l'oreille, cette ancienne habitude de nommer pour conjurer, prénom tendre, syllabe de berceau que la bouche impose sans consultation. La mère serra, comme elle avait serré dans la forêt, paume contre la gorge jusqu'à la douleur, dent contre le fer jusqu'au goût de sang, elle transforma le cri en pas, elle franchit, elle posa l'enfant sur la table près du bol, elle attendit. Le liquide resta lisse, aucune dent ne vint mordiller la surface, signe pauvre que le monde de la maison avait repris ses droits. À ce moment seulement elle délia son ruban de jonc pour regarder la peau, la marque annulaire avait la profondeur exacte, ni trop peu, signe bête qu'aucune main étrangère n'avait remplacé le poignet. Le bourg, dehors, continua d'entretenir la défaite de la nuit, cloche retardée de 2 respirations, pas sur les graviers tenus à contresens, porte calée pour ne pas faire de timbre, on rangea les draps, on vida les bassines, on laissa sécher les feutres, on remercia sans phrase. La mère, dedans, eut ce geste de vérification qui appartient au pays où l'on sait que rien ne pardonne l'accent grave peu près, elle approcha le morceau de pain, elle regarda la dent du bas mordre et retenir, elle reconnut la manière dont la lèvre inférieure se plisse, elle sentit l'odeur de bruyère qui prend le ruban, elle posa l'oreille sur la poitrine et compta non pas la joie mais les battements. Elle ne prononça toujours pas le prénom. La coutume demande cette matin avant de rendre aux syllabes leur droit, cette matin de silence partiel, cette soir de drap posé, cette tour de sel, cette heure de retenue, non par superstition, par hygiène, on serre les coutures après un tremblement. La forêt ne renonce pas contre les maisons tenues, elle recule dans les plis et attend la prochaine imprudence, elle se repaît du moindre surplus de voix, elle compte sur les nouveaux venus, sur les étrangers qui aiment les histoires mais pas les consignes. Le livret muet de la boîte reçut ce matin-là des ajouts utiles, déplacer dès l'après-midi les objets chantant hors des pièces de sommeil, apprendre aux enfants qui grandissent à remplacer le prénom par un signe de doigt quand la lumière baisse, ne jamais parler vers la fenêtre ouverte au crépuscule, poser un bol d'eau au seuil les soirs où l'on doute, regarder l'angle du barenton plutôt que le ciel, ne pas confondre le froid de la pierre avec celui des peurs, offrir au bois du sel et non des. Non. La suite, pour ce jour, s'inscrivit dans la retenue, rideau tiré bas aux heures, instrument couvert, pas tenu, main posée sur le bois au moment où la maison, par fierté, voudrait chanter son propre bonheur. La petite dormit comme dorment les corps qui reviennent de loin, d'un sommeil qui ne glorifie pas, bouche entr'ouverte, souffle au rythme du linge qui sèche, doigt crispé sur le ruban, chaleur faible mais décidée. La mère rangea les objets, draps, fer, sel, laine, elle referma la boîte, elle lui trouva une place plus haute, non par fétichisme, par discipline, elle écrivit à la marge la ligne qu'elle se promettait de transmettre, se taire sauve autant que chercher, parler après leur père. Elle descendit au barenton en milieu de journée, pas pour prier, pour vérifier, 2 rides finissaient de s'allonger comme des câbles,
signe que l'horloge avait bien tourné. Elle remonta avec la fatigue honnête des mains, celle qui ne demande pas de récit. Rien n'était clos. Le pays connaît les rechutes, la loi ne s'éteint pas parce qu'une nuit a été tenue, elle s'épaissit, elle se transmet, elle s'use, elle revient. La suite de l'histoire se dépliera dans ce voisinage obstiné entre une fin très ancienne et des matières pauvres mais exactes. Draps, bassines, sel, fer, ruban de jonc, odeur tenue, gestes de couloir, signes de doigts, 2 rides sur une source. Avant la fin de la semaine, la forêt essaierait encore, par un autre bord, à l'heure où l'on a repris confiance, elle chercherait non plus la mère mais le père, non plus le prénom mais un nom de jeu, non plus l'appel direct mais l'appel par objet, sifflet de fête, boîte à musique, miroir incliné. Le pays répondrait par la même économie, correction, inversion, alourdissement, on apprendra à la maison à respirer sans offrir de syllabes, on lira le courage à la patience plutôt qu'à l'éclat. La frontière de l'aube, ce matin-là, rendit le corps et la voix en même temps, mais elle prit quelque chose en échange, ce que le pays observe sans se plaindre, une nuance retirée à la langue, une fatigue dans la bouche, une habitude de se taire au moment même où l'on voudrait remercier. La mère décida d'aimer cette perte comme on accepte les cicatrices utiles, elle sut que ce reste, loin de l'affaiblir, tenait la maison, elle conserva dans ses gestes la lenteur de la nuit, elle fit de son silence un outil, non une punition. La suite appartiendra au crépuscule où l'on réapprendra à poser les volets avant la bande violette, où l'on collera des feutres derrière les portes, où l'on enseignera aux plus jeunes ne pas inverser dans les couloirs, où l'on déposera au seuil, les soirs de vent, un bol d'eau qui refusera les noms. La forêt ne perd pas, elle recule, et les maisons qui tiennent n'emportent pas des victoires, elles gardent des méthodes, elles notent des lignes dans des boîtes, elles maintiennent des gestes. La 3e section racontera cette quarantaine de noms imposés par le pays et la seconde tentative venue de lisière. Quand, après avoir rendu l'enfant, le bois réclamera une dette sous la forme d'un objet, et qu'il faudra, une fois encore, préférer au cri l'ordre minutieux des corrections. La maison a pris la quarantaine des noms comme on apprend une convalescence après un frisson, 40 aubes sans syllabes offertes, 40 soirs de volets clos avant la bande violette, 40 traversées du couloir avec un bol d'eau posé au seuil, 40 fois la main sur le bois pour empêcher la fierté de chanter. On ne baptise pas une discipline, on la tient, on la range dans une boîte à couvercle avec les draps épaissis, les clous d'acier, le sel gris, le ruban de jonc, l'ongle de fer, on ajoute une feuille quadrillée où l'on coche des cases pauvres, jour tenu, soir tenu, eau lisse, rides vues, rien d'autre. Les voisins, par imitation plus que par décret, adoptèrent la même arithmétique, la lisière vide des lampes couvertes glissaient de cour en cour avec une teinte bleue qui refuse le spectacle, des bassines dormir au pied des marches, des sacs de sable en travers de chemins qui aiment parler, des bandes de feutre derrière les portes, des draps humides tendus entre 2 troncs pour casser un couloir sonore, autant de corrections qui valent mieux que des phrases. Les enfants furent instruits sans âge d'un jeu qui n'a pas de musique, quand la lumière baisse on remplace son nom par un signe de doigt, 2 tapotements contre le poignet pour je suis là, 3 pour je rentre, 4 pour j'ai peur, 5 pour je tiens, la main fit office de bouche, la maison apprit à respirer avec des pots. La dette prit pourtant forme dès le 8e matin parce que la forêt, même reculée, réclame un reste, non un corps, un objet, un fil qui permettra un retour. Sur la pierre d'attente au seuil de la cuisine, là où l'on pose d'ordinaire l'oignon qui sèche, apparut une pièce de bois inutile en apparence, une bobine grossière sculptée dans un rameau de chêne, veinée de sombre, le vide prêt pour le fil, elle n'appartenait à rien et disait pourtant mémoire, le creux portait une trace de ruban qui avait serré, comme si la petite l'avait tenue autrefois entre ses doigts. La maison n'ayant jamais possédé cette bobine comprit la ruse, la forêt ne pouvait plus prendre une syllabe directement alors elle tenta de donner un instrument pour la faire revenir, une bobine appelle un fil appelle une couture, la couture appelle une bouche prononçant doucement un prénom pour distraire la main, et la boucle se gagne par la distraction. La mère traita la pièce non par colère mais par hygiène, elle versa dessus un peu d'eau salée, elle la plongea dans un bol de miel jusqu'à l'étouffer de douceur, elle l'enveloppa dans un drap et l'emporta, à midi, jusqu'au Barenton, non pour supplier, pour rendre, elle posa sur la pierre la bobine ainsi engluée et attendit que la surface composât ses 2 rides, signe que l'angle du monde acceptait l'échange, puis elle la laissa partir dans la poche d'un ruisseau. Redevenu bois, redevenu nourriture pour l'eau. On corrige une dette en la rendant aux matières qui ne parlent pas. Le père, jusque-là immobile dans la discipline de la maison, connut la tentation banale qui a perdu des seuils, non pas le grand prénom, le nom de jeu, celui qu'on lance vite dans l'atelier pour faire rire, celui qui passe sans poids pour dire viens, celui que les mains prononcent presque en sifflant, la forêt aime ces diminutifs parce qu'ils contournent la loi en se croyant innocents. Au crépuscule d'un 11e jour, dans la cour, un souffle court monta de la gorge, une syllabe qui n'était pas le prénom mais qui s'y penchait, la mère vit dans l'ombre la bouche s'ouvrir d'un millimètre de trop, elle eut ce réflexe appris dans les caves de Lyon et sous le champ de Mars, l'inversion, elle posa sa paume sur la rampe à la dent exacte du bois et marcha à contre, elle laissa le faire dans sa bouche jusqu'à la douleur. Elle posa un drap sur la grille de l'évier qui chantait, elle.
colla un feutre contre la porte pour que la syllabe si elle sortait rencontrât un mur, elle fit de la maison un couloir de refus, la syllabe se brisa contre l'armature et retomba en salive. Le père, honteux à la manière utile des hommes qui apprennent, serra une bande de joncs autour de son poignet pour se rappeler que les gestes tiennent mieux que la volonté. La forêt, frustrée d'un jeu, tenta une autre porte. Les foires apportent dans les bourgs un bruit que la forêt s'est aimée, orgue à hanches, boîte à musique, sifflet de fête, miroir d'étain, papier vilé qui crépite, autant d'objets qui imitent des voix sans corps, parfait relais pour un appétit. À la Saint-Jean, quand les gens d'ordinaire appellent autour du feu pour se compter, les maisons de Brocéliande déplacèrent le rite par décision ancienne, feu bas, cloche retardée, drap mouillé sur les haies, pas inversés autour des flammes, et surtout interdiction de chanter des prénoms vers la nuit. La fête dut se contenter de gestes, on leva des gobelets sans dire, on rit à gorge fermée. On posa des poignées de sel au pied des braises pour lester les voix qui auraient voulu s'y jeter. Un colporteur, ignorant ou mal instruit, sortit de sa caisse un orgue à manivelle polie de neuf, il fit jouer l'air des marchés, la lisière prit la note avec cette gourmandise réussie des choses faciles, on entendit dans la mécanique des intervalles s'arranger pour prononcer une syllabe qui n'appartenait pas à la chanson, le nom de jeu, pas le grand, l'autre, et la foule se serra comme une peau qui veut se garder. La mère glissa en travers de la manivelle un cuir roulé et grippé, elle couvrit la caisse d'un drap que la rosée avait saisi, la musique se fit étouffer et la syllabe se cassa en dents de cloche, le colporteur, rouge de ne comprendre, vendit son instrument à un prix misère à un menuisier qui, rentré chez lui, cloua sur l'intérieur du couvercle un sac de sable et un feutre et donna à l'orgue l'honnêteté qu'il n'avait pas. Les étrangers constituaient la faille suivante, ils venaient pour entendre les légendes avec des bouches avides de noms et des envies de feu de camp, ils ne croyaient pas à la règle et l'aimaient pour sa forme. Brocéliande depuis longtemps sert des contes aux gens de passage, la forêt convertit ses curiosités en rivières de syllabes disponibles. L'aubergiste, homme d'usage, inventa un remède bête et bon, sur la table basse où l'on posait des gobelets apparut une caissette bleue avec des cailloux polis, un écriteau mâché par la pluie indiqua sans phrase, emporter un caillou dans la bouche après le crépuscule, rendre au matin, on rit, on essaya, on se tut avec bonne humeur, la pierre mouilla la langue, la nuit, ne recevant que des dents, se lassa. Dans l'entrée de l'auberge une seconde boîte posa un autre rempart, papier et crayon pour qui veut écrire un nom au lieu de le dire, on collecte, on brûle dans un pot couvert, on rend à la cendre, on refuse au bois la ligne claire des lettres mais on lui oppose des restes, les mots réduits à poudre n'appartiennent plus à personne. La forêt, dépourvue de dents sur le papier mort, dut s'appuyer sur les registres de la paroisse, ces bandes de noms qu'on appelle au baptême, elle chercha à redire les listes avec la voix du sacristain, la cloche corrigée refusa de servir de bouche, l'organiste donna à la nef des silences, l'église, ruinée de gloire parfois, rendit cette fois au bourg un service concret, elle cassa le couloir des syllabes. La maison, à l'intérieur, connut la rechute de l'habitude, ce n'est pas la grande peur qui perd les places, c'est la tendresse du soir. L'enfant, revenu chaude et lourde d'un sommeil honnête, prit un peu de fièvre la 3e semaine, une fièvre minime, ce degré qui fait gémir sans douleur, ce tremblement qui réclame un chiffon humide sur le front et une main sur la nuque, ce moment où la bouche du parent a appris à dire le prénom au rythme exact du bourdonnement pour calmer la respiration, la forêt le sait et mieux que les médecins, elle se plaça au ras des rideaux. Elle offrit la syllabe avec le même grain que la mère a. Répétée 1000 fois, elle fit tomber un couteau avec le poids d'un bol pour commander le réflexe. La mère refusa de consoler par la bouche, elle consola par les matières, elle posa le drap mouillé sur le front, elle pesa la nuque avec sa paume jusqu'à ce que l'épaule cesse de trembler, elle cala la courbe du dos avec un coussin, elle plaça un sac de sable au pied du lit pour empêcher l'angle de devenir caisse, elle versa un peu d'eau dans le bol du seuil et y fit tomber un grain de sel, elle laissa l'eau tenir l'envie de syllabes, l'enfant, docile au poids, glissa vers un sommeil sans musique, la forêt rongea ses dents contre la laine du ruban. Les objets n'en finirent pas de revenir avec des promesses, un petit miroir d'étain sur lequel la buée écrit des lettres en respirant, un sifflet de foire qui donne 6 intervalles réglés comme une berceuse de métier, une poupée en chiffon portant un lacet de jonc autour de la taille, autant de tentatives pour mettre la bouche au travail. Chaque chose reçut sa neutralisation pauvre, le miroir fut adossé contre un mur après avoir été passé à la cendre et au sel, la surface cessa de flatter, le sifflet fut coulé de cire à la bouche pour étouffer le tuyau, la poupée fut lavée cette fois dans une infusion de bruyère et d'écorce puis séchée à plat, le jonc fut détaché et rendu à la source sur la pierre froide. La mère ajouta au livret une rubrique que les vieilles aiment, reconnaître les matières qui trompent, étain, cire, toile, jonc, comment répondre, cendre, sel, eau, bruyère, pierre. Le livret était devenu une cuisine du crépuscule. La forêt n'abandonne jamais une architecture qui a fait ses preuves, elle aime les détours par la mémoire longue, elle proposa au père non plus le nom de jeu du présent, le surnom de son enfance, celui que l'on avait crié au bord d'un étang où l'on plongeait, il sentit dans son ventre la tentation de répondre pour rire. Comme s'il avait 15 ans et des doigts noirs de cambouis, il eut une seconde de retour étourdi. La mécanique de ce rire-là aurait suffi à ouvrir une brèche par laquelle
L'enfant aurait été appelé au matin, pas par son prénom, par sa part de père, la forêt se contente parfois d'une généalogie. Il eut heureusement la discipline tardive des hommes, sa main alla d'elle-même se poser sur la table, au bord où le bois a sa dent, il compta ses respirations, il marcha 2 pas à contresens de lui-même, il se brûla la langue à l'ongle de fer, la syllabe retourna au fond comme une bulle qu'on refuse d'éclater. La règle avait trouvé un autre corps obéissant. À la Saint-Michel, quand les vents tournent et que les fermes changent de place les outils, la lisière profita d'un déménagement pour glisser dans un char une boîte à musique dépareillée, un cylindre piqué, un ressort dur, l'objet fut posé sur l'armoire comme un souvenir gracieux, mais les dents du cylindre, malgré la rouille, connurent par habitude la suite dangereuse, 6 dents et une reprise, la maison faillit se trahir. La mère entendit le début du motif et se vit déjà relever la tête avec. Le sourire idiot des gens qui reconnaissent un air, elle eut le réflexe de drap et de feutre, elle couvrit la boîte, elle plaça un sac de sable dessus, elle la descendit au cellier dans une bassine d'eau, elle la laissa boire jusqu'au lendemain, elle la rendit ensuite au colporteur contre du fil, la musique resta au fond, la maison récupéra une neutralité. Le bourg, en retour, perfectionna son réseau muet, on peignit sur certaines pierres des signes invisibles à la nuit, de la chaux diluée qui ne se voit qu'à la brume, pour marquer les places sans voix, on fabriqua des gants de cuir pour les veilleurs afin de tenir les poignets sans son, on plaça dans des escaliers vifs des bandes de feutre, on apprit aux chiens à lever la patte sur des lieux qui parlent pour les humilier, on confia aux chats la garde de recoins qui sifflent. On avança de 2 battements l'heure des bénédicités pour contrarier la ligne du bois, on remit dans les écoles un exercice qui valait un office, 3 pas inversés dans le couloir au moment où la lumière tombe, paume contre la rampe, souffle tenu, les enfants et les maîtres apprirent ensemble à tenir un seuil. L'enfant, grandissant, s'essaya comme tous à dire son propre nom pour vérifier son existence, ce fut le piège le plus fin, le pays sait que les bouches neuves sont gourmandes d'elles-mêmes, à la 27e nuit de la quarantaine. Au moment de la soupe, un souffle monta qui n'était plus celui d'un bébé mais d'un corps qui s'exerce, la bouche voulut se nommer à haute voix pour rire, la forêt attendait exactement cela, non plus la bouche des parents, celle du sujet. Elle n'a pas le même poids. Elle mord plus vite, la mère démonte cette mécanique depuis des mois, elle eut la méthode pour la contrer, elle donna à la petite la même chance que les femmes se donnent, elle remplaça le mot par une tâche, elle posa devant elle un bol d'eau et un grain de sel, elle lui apprit le jeu pénible et sérieux du prénom dissous, on écrit non pas avec l'air, avec la main, on laisse le sel fondre jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien, l'enfant trouva ce jeu plus amusant que l'autre. Le prénom se dissout. Mieux dans l'eau que dans les branches, la nuit n'eut rien à boire. Vint ensuite le piège administratif, le registre, la forêt travaille avec ce qu'on lui donne, si on publie une liste de baptêmes et de patronymes la nuit les apprend et se les repasse au crépuscule à la hauteur des fenêtres, l'instituteur, prévenu sans drame, déplaça les lectures de liste au cœur de la journée, il interdit la sortie au coucher du soleil des feuilles tapées au propre. Il demanda aux enfants d'apporter les papiers le matin plutôt que le soir, il inventa même une cérémonie sans syllabes où l'on fait le tour des prénoms par des signes, on distribua de petites pierres lisses, chacun en prit une et la posa sur une table au bon moment, la succession silencieuse fit la joie des plus petits et la forêt resta devant un cortège de mains. La 3e semaine, la forêt réclama un autre prix en installant à la lisière un objet de cuisine que la mère reconnaîtrait à l'aveugle, la petite cuillère ancienne, manche torsadée, gravée d'une initiale, celle de son propre prénom, l'objet manquait depuis années, disparu lors d'un repas dehors, la voici revenue dans une toile d'araignée au pied d'un bouleau, brillante et propre d'un éclat qui n'appartient pas aux maisons. La tentation est de remercier à haute voix les arbres qui rendent l'habitude douce qui perd, la mère se tint comme devant un guet-apens, elle prit la cuillère avec un chiffon, elle la posa dans un pot de sel, elle la laissa dormir une nuit, elle la posa le lendemain sur la pierre de la source et attendit les 2 rides, la pièce fut acceptée au monde tiède par les matières et revint dans la cuisine après neutralisation, la maison récupéra l'usage sans donner la bouche. On ne devrait pas remercier la forêt comme on remercie un voisin, on la remercie en la laissant perdre sa part dans du sel. Il restait à tenir la fin de la quarantaine, à ne pas céder à l'envie de parler tôt sous prétexte d'avoir traversé la nuit, le dernier jour est celui où les bouches se trahissent, la fatigue de la retenue aime son théâtre, on rêve de dire le prénom dans le couloir avec la lumière qui prend, la règle n'a pas été inventée pour punir l'excès de vie mais pour empêcher là dans des arbres de mordre dans le bruit des cuisines. La mère écrivit en gros crayon à l'intérieur de la boîte, ne pas chanter. Poser l'eau d'abord, regarder la surface, tenir 2 tours de plus, elle se connut assez pour ne pas se faire confiance au matin. Le 40e lever offrit des mouvements habituels, feu bas, bol d'eau, rideau mi-clos, paume sur le bois, sel dans un coin, la source à distance dressa ses 2 rides comme 2 coutures, la maison retrouva timidement le droit de prononcer une syllabe, non pas de suite, pas au seuil, pas dans le couloir, sur la table, avec l'eau lisse, avec la main contre la gorge pour rappeler au corps qui commande, la voix sortit comme un fil, sans déchirer. La forêt recula d'un pas, elle ne renonce pas parce qu'on a tenu, elle reporte, elle cherche d'autres objets, d'autres voix, d'autres invités,
elle aime attendre l'équinoxe parce que la lumière y tourne vite et que les maisons distraient leurs gestes pour regarder le ciel. Ce fut donc au tournant d'automne qu'elle tenta la seconde grande prise, non par les noms, par les reflets, car quand on cargo les bouches les miroirs parlent à leur place, on trouva au bord du chemin des plaques d'étain brossées, posées comme des cadeaux, on en accrocha une au mur sans penser, la nuit, au lieu d'envoyer la syllabe, envoya la forme, silhouette d'enfant passant dans l'angle, imitation de l'ombre qu'on a vue 100 fois dans la cuisine. On remplace dans la gorge le mot par l'exclamation, et l'exclamation ouvre autant que la syllabe. Le remède fut celui des ateliers de lumière, on couvre, on feutre, on incline, on refuse le plan, on pose au dos des surfaces brillantes des bandes de cuir, on colle au bord un ruban de toile qui casse le bord et supprime le couteau, on oblige la lumière à se tenir, on interdit aux reflets d'être des bouches. La mère, devenue ouvrière d'une fabrique de silence, donna au bourg des consignes qui ressemblent à des recettes, incliner les miroirs, poser des rideaux épais au crépuscule, ne jamais laisser une surface lisse au ras du sol, mettre des nappes lourdes sur les tables, draper les buffets la veille d'un Vendée, lier les reflets à des matières qui ne consentent pas. Le Barenton, fidèle à sa santé, rendit les 2 rides presque trop tard ce soir-là, la lumière en forêt à son caprice, elle aime s'attarder sur un tronc, elle refuse de quitter une mare, elle retient inutilement, les maisons qui ont appris à attendre attendent 2 battements de plus que leur patience, la mère posa sa main sur la pierre et fit passer la fin de parler dans le froid, les os acceptent mieux l'exigence que les bouches. L'enfant, pendant qu'on ajustait des feutres et des cuirs, fit passer dans un coin le jeu des pierres lisses, elle posa 3, puis 5, puis 7 contre une planche, le nombre prit soin de son corps, elle apprit, par ce geste, l'économie qui tient lieu de prière dans le pays. Il fallut aussi traiter la jalousie de la lisière, la maison tenue attire la convoitise d'autres maisons moins disciplinées, la forêt cherche les maillons faibles, elle utilise les rivalités, elle souffle des envies de prouver qu'on n'a pas peur, un couple laissa sa porte ouverte un soir de douceur pour dire aux voisins que tout cela est exagéré, la nuit entra et mordit le bol, pas l'enfant, preuve de bonté ou de moquerie. Un bol tombé au sol se brisa d'un son trop plein, la bouilloire se mia. Sifflée sans feu, la maison apprit durement à remettre une bassine à sa place, les voisins, au lieu de se réjouir du malheur, posèrent sur le seuil de cette famille un sac de sel et un feutre, ils s'offrirent en renfort silencieux, c'est cette charité pauvre du cuir, du sel, de la laine qui tient mieux qu'une colère. Le père, qui avait presque perdu l'habitude de se nommer, reçut une dernière ruse adressée à sa paresse, un soir d'automne, dans la grange, un fil de voix lui proposa son nom comme on propose de la bière fraîche après un fauchage, il rit sans bruit, il leva la main, il tapa 2 fois contre son poignet comme font les enfants, signe je suis là, et la nuit, surprise de ce contre-signe, recula d'un doigt, ce fut à compter dans le livret. Les pères peuvent apprendre des jeux pauvres, le pays n'est pas condamné à la seule vigilance des mères, la forêt, notant la correction, trouva moins d'appui. Le règlement silencieux eut enfin valeur de coutume, non orale, matérielle, on vit chez l'aubergiste une étagère consacrée aux objets capables d'être des bouches, miroir retourné, sifflet bouché, boîte à musique coulée d'eau, bobine rendue au miel, ruban rendu à la source, cloche enveloppée, on vit dans les écoles une table où l'on empilait des feutres prêts à couvrir des tables avant la bande violette, on vit dans les églises des feuillets sans nom pour les prières du soir. On vit chez les celliers des boudins de cuir prêts à caler des portes, on vit dans les maisons des pierres de sel prêtes à recevoir des syllabes à dissoudre, on vit sur les places des bassines communes où chacun venait puiser pour alourdir l'air des couloirs. La correction avait pris la force d'un artisanat. Il resta pourtant un angle, celui qui fait trébucher les pays rassurés, l'habitude de remercier à voix haute le matin. La gratitude elle-même peut livrer le seuil, les syllabes de merci montent naturellement à l'aube quand tout a été rendu, elles se confondent avec les noms, la forêt se nourrit aussi de ces offrandes naïves. La mère écrivit à la plume émoussée une phrase qui devait suffire à elle seule pour la suite, remercier par les mains, pas par la bouche, poser un bol d'eau sur la table, essorer un drap, donner un morceau de pain, caresser un front, enlacer sans son, la maison entendra, la forêt non. Ce fut ajouté à la boîte, sur la première ligne. La saison tourna vers l'hiver, les nuits grossirent, les branches apprirent la patience du givre, la lisière garda sa faim muette, elle se souvint qu'une nuit, au tout début, la maison avait presque prononcé une syllabe, la mémoire du bois ne pardonne pas mais elle n'oublie pas non plus, elle prendra appui sur le plus infime souvenir pour recommencer, elle guettera l'envie d'appeler un soir de gel où le souffle fait des fumées. Elle guettera les visites trop gaies d'un cousin venu de loin, elle guettera les noms de saints prononcés sans prudence au crépuscule, elle guettera l'appel d'un animal perdu qui ressemble trop à un prénom, un petit chien au nom d'enfant dans une allée, elle guettera la fatigue de l'atelier et de la soupe tardive. La maison, néanmoins, avait fait de sa discipline une seconde nature, la main allait au bois avant la bouche, le bol d'eau se posait au seuil avant le mot, la cloche restait muette, les draps avaient plus d'autorité que les chants, et le Barenton, tranquille dans son angle, donnait la vérité des fins, 2 rides lorsque la lumière vraie se met en route, pas avant. La dernière ligne à écrire avant l'épreuve finale appartenait au pays entier,
Il fallait décider ce que l'on ferait si la forêt rendait au matin un enfant qui n'est pas le bon en réclamant une syllabe pour l'échanger. Il fallait convenir que l'on n'échange pas, jamais. Les maisons firent cette promesse muette. Elles posèrent dans la boîte une carte d'épreuve, cicatrice à vérifier, odeur à reconnaître, dents à éprouver sur un crouton, marque de ruban, grain de beauté, gestes appris, pas de troc. Cette promesse sembla dure à celle qui porte la semaine, mais elle était la seule qui tât. Alors la lisière, constatant la qualité de la tenue, fit ce que font les vieilles intelligences quand elles n'obtiennent plus le pain par la douceur. Elle tenta un matin non plus par voix, par faim, une faim simple et nue. Elle fit lever partout une odeur de soupe qui n'existe pas. Elle posa sur les tables la tentation de nommer parce que c'est l'usage des maisons d'ouvrir la bouche pour appeler au petit déjeuner. Cette exclamation-là suffit à livrer un coin de seuil si l'on n'y prend pas garde. La maison répondit par le même inventaire: drap, fer, sel, jonc, feutre, bassine, paume, pas, rocher, bol, eau, pierre, source, ride. Le lexique des corrections valait un psaume. La fin recula, les syllabes se noyèrent, la journée commença. Il manquait au cycle la réplique de l'équinoxe inverse, celle où la lumière décroît et rêve de se confier. C'est là que la forêt choisit de présenter sa vieille monnaie pour régler le compte, un objet perdu depuis des années et un nom prononcé par un autre enfant qu'on aura envie de consoler. Elle posa donc sur le chemin une chaussure en cuir minuscule, cassée au talon, semblable à s'y méprendre à l'une de celles que la petite avait usées lorsqu'elle apprenait à marcher. La tentation d'appeler fut cette fois pressante parce que les pieds ont mauvaise mémoire. On veut vérifier, on veut chausser, on veut rire, on veut dire. La mère prit la chaussure et la plongea dans l'eau au seuil. Elle regarda si la surface tremblerait au moment où elle poserait la semelle sur la table. Elle se rappela que la bonne chaussure a, à l'intérieur, une couture frottée qui fait une bosse. Elle ne la trouva pas. Elle rendit l'objet au barenton. Elle regarda deux rides. Elle laissa la chaussure partir au fond. La forêt comprit que les objets n'ouvriraient plus. La quatrième partie, celle qui manque encore à la mécanique, viendra de nuit comme la première mais avec une sophistication nouvelle. La lisière a appris nos corrections. Elle les contournera par une idée ancienne mais peu tentée. Non plus l'appel ni l'objet ni le reflet ni la fin, l'échange de place, faire dormir l'enfant dans le lit d'un autre et exiger une syllabe pour le reprendre, jeu sournois où le pays devra refuser de prononcer deux prénoms à l'aube, jeu dangereux où il faudra garder les draps sans les secouer pour éviter de mélanger les odeurs, jeu où la source deviendra plus que jamais l'horloge, deux rides ou rien. La maison a rangé ses forces, le bourg tient ses draps, les bassines sont pleines, les feutres pendent au clou, le sel sèche en pain, les cloches sont serrées de laine, la boîte est prête, la main sait, la bouche se tait, le bois prépare, la lumière tourne. La suite se tiendra une fois encore au ras du sol, sans théâtre, avec des corrections si pauvres qu'elles ont l'air de ne rien faire et qui pourtant tiennent entre deux mondes un enfant tiède qui respire.